بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀежалъул тӀадал жал теялдалъун щиб жо тӀалъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, чӀужугӀаданалъе хӀарамаб бугин абун, бихьинчиясе гурин абун, жинца жиндир гьумералъул цо бутӀа бахчизе, жо бахчулеб жойин рикӀкӀунеб жоялдалъун. Ай хӀеж-гӀумра бихьарай чӀужугӀаданалъе гьеб гьумер бахчизе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, хӀеж-гӀумра бухьиналдалъун хӀарамлъулел жаласан цо хӀарамаб жо гьабиялдалъун къурбаналъе гӀей гьабулеб цо чахъу хъозе тӀадаб бугин абун, цересецаби рортараб гӀияхъе жо яги кӀиго сон бараб цӀе, яги гъосда тӀалъулин абун жинца лъабго сагӀ анлъго мискинав, факъирав чиясе садакъаде кьезе, яги гъосда тӀалъулин абун жинца лъабго къоялъ кӀал ккозе, гьесие ихтияр бугин абун нехеца цӀалана, жинца гьеб лъабабго жоялда гьоркьоб тӀаса бищизе. Гьединго нехеца цӀалана, хӀежалъул хӀарамал жаласан щиб букӀаниги хӀарамаб жо жинца абун, кӀочон бугониги, лъачӀогун бугониги, гьеб хӀарамаб букӀин лъачӀогун, гьесда гъоб гӀакӀа тӀалъулин абун, хозабиялъун гъоб жинца гьабураб хӀарамаб жо батанани, рас кӀвайи букӀа гъоб, малъал къунцӀи букӀа, чан чӀвайи букӀа. Амма кеп босилъун гъоб батанани, гъос гьабураб хӀеж бухьиналдалъун хӀарамлъулел жаласан хӀарамаб жо, гьеб мехалъ гъосда гӀакӀа кьезе тӀадаб гьечӀин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, тӀадаб бугин абун, лъабго рас яги лъабго малъ тӀаса инабиялдалъун цо бакӀалдаги цо заманалдаги тӀатӀала камилаб гӀакӀа кьезе тӀадаб бугин абун, амма цо гъос рас тӀаса инабунани яги цо малъ тӀаса инабунани, тӀагӀамалъул цо муд кьезе кколин абун, кӀиго тӀаса инабунани, кӀиго муд кьезе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ودم ترك مأمور كإحرام من الميقات ومبيت بمزدلفة». ХӀеж бухьиналдалъун тӀалъулел жалаздасан гьабейин абун амру гьабурал тӀадал жалазул тӀадаб жо теялъул би бугила, досда тӀалъулеб би бугила. Мисалалъе босун, гъос хӀеж-гӀумра бухьин тана жиндир бакӀалдасан бухьинчӀогун. Гьединан тана гъос гъоб, яги Муздалифалда сордо байи тана, бачӀо тӀадаб бугебхидал. «ومنى ورمي الأحجار وطواف الوداع كدم التمتع والقران». Гьединго Миналда сордо байи тана гъос, гьебги тӀадаб бугебхидал, гьебги тана гъос, мисалалъе босун. Яги доб къурбан къоялъ букӀа, айяму ташрикъаз букӀа, чӀимихъ речӀчӀулеб бакӀалда чӀимихъ речӀчӀи тана гъос. Яги къо-мех лъикӀабиялъул тӀаваф гьаби тана гъос, гьебги тӀадаб бугебхидал, гьеле гьезул би гъоб таматтугӀалдаги къираналдаги хӀеж бухьиналдалъун тӀалъулеб биялда релълъун букӀунела. ТаматтугӀ ккола нехер, таматтугӀалда хӀеж-гӀумра бухьин, цин гӀумра бухьун, хадусан хӀеж бухьун. Гьединго къиран букӀана нехер кӀиябго хӀежги гӀумраги кӀиялъего ният гьабун цадахъ бухьин. Гьединан хӀеж бухьанха тӀалъулеб биялда релълъун, гьединго гъол хӀежалъул гьарейин абун тӀадал жал тарав чиясдаги би тӀалъулела. Щиб би гъоб? «ذبح أي ذبح شاة تجزئ أضحية في الحرم». Гъосда гъоб би бугела тӀалъулеб жинца къурбаналъе, къурбан къоялъ къурбаналъе жо хъолаго гьелъие гӀей гьабулеб гӀолеб чахъу хъозе тӀадаб бугела досда, хӀежалъул тӀадал жалазул цо тӀадаб жо теялдалъун гъосда гьединан къурбаналъе гӀей гьабулеб чахъу хъозе тӀадаб бугела. Гьебги хъозе жо гъос ккола чахъу хӀарамалда жаниб. Ай, Маккаялъул хӀарамалда жанив вугеб мехалъ, гьагъаб жаниб гъос гъоб чахъу хъвезе кколила. فالواجب على العاجز عن الذبح فيه ولو لغيبة ماله. Цинги тӀадаб жо бугила, гъоб Маккаялъул хӀарамалда жаниб жинда гъоб жо хъвезе бажаричӀев чиясда тӀадаб бугила, жиндир гъоб боцӀи рикӀкӀадаб букӀиналъе гӀоло букӀа гъоб бажарунгутӀи. Гьединан бажаричӀев чиясда цинги тӀадаб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Маккаялда жаниб дица хӀежалъул амру абурал тӀадал жалазул цояб теялдалъун жо хъвезе дида бажаричӀо, гӀарац гьечӀогун букӀун, яги доб чахъу батичӀогун букӀун, гьединан мисалалъе босун, яги боцӀи рикӀкӀадаб букӀун, гьединан дида гъоб хӀарамалда жаниб бажаричӀонани гъоб чахъу хъвезе, гьеб мехалъ тӀалъулела. Щиб жо тӀалъулебали Зайнуддиница, иншаллагь, гьабсагӀат нехее баян гьабила. وإن وجد من يقرضه أو وجده بأكثر من ثمن المثل. Гьединго тӀадаб бугела гъоб Маккаялъул хӀарамалда жаниб чахъу хъвеялдаса гӀажиз ккарав чиясда, бажаричӀев чиясда тӀадаб буго, жинда ватананигицин гьев чи жиндихъе гъоб боцӀи, ай гъоб чахъу босе боцӀи, гӀарац къарзалъе, долгалъе кьолев чи ватананигицин, гъосда къабул гьабизе тӀадаб гьечӀела гъоб. Доб гӀарац къабул гьабизе долгалъе кьола бугеб, гьеб къабул гьабизе тӀадаб гьечӀела, гьединан ватананигицин гъосда тӀадаб бугила. Яги гъосда гъоб чахъу батанани, гъоб Маккаялда гъоб чахъу бичулеб багьаялдаса цӀикӀкӀараб багьаялда батанани, гьеб мехалъги досда тӀадаб буго, щиб жо тӀадаб бугебин абунани, صوم أيام ثلاثة فورا بعد إحرام وقبل يوم نحر ولو مسافرا. Гъосда тӀадаб бугела жив гӀажизав чиясда хӀарамалда жаниб доб чахъу хъвеялдаса бажаричӀо гъосда, боцӀи рикӀкӀад букӀун букӀа яги гӀарац кодо гьечӀогун букӀа, чахъу батичӀогун букӀа, гьесда тӀадаб бугела лъабго къоялъ жинца кӀал ккозе хӀеж бухьун хадусан, хех гьабун, гъосда тӀадаб буго жинца лъабго къоялъ кӀал ккозе. Гьединго къурбан къоялдаса цебеги гъосда гъоб хех гьабун, лъабго къоялъ хӀеж бухьун хадусан кӀал ккозе тӀадаб бугила. Гъов сафар гьабун, сафаралда вугев чи вугонигицин, гъосда тӀадаб буго лъабго къоялъ гьединан хӀеж бухьун хадусан къурбан къоялдаса цебе кӀал ккозе. فلا يجوز تأخير شيء منها عنه لأنها تصير قضاء، ولا تقديمه على الإحرام بالحج للآية. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб лъабабго кӀалалдасан щибниги кӀал гъосие бегьуларо жинца нахъе бахъизе гьеб къурбан къоялдаса. Гьагъаб къурбан къоялдаса гъосда тӀалъараб лъабабго кӀалалъул цониги кӀал гъос нахъе бахъизе бегьуларила. Щайилан абунани, гъос гъодинан нахъе бахъиялдалъун гъол кӀалал рецӀарал кӀалаллъун лъугьине рукӀиналъе гӀоло. Гьединго гъосда тӀалъарал гъол кӀалал, лъабабго кӀалал, чахъу жинда батунгутӀиялдалъун яги гъолдаса жив гӀажизлъиялдалъун, боцӀи рикӀкӀадаб букӀиналдалъун. Гьесда тӀалъана лъабго кӀал ккозе жинца гъоб тӀадаб жо теялдалъун хӀежалъул. Гьеле гьесие бегьуларо къурбан къоялдаса гъоб лъабго кӀал ккойи нахъе бахъизе, гьединго гъоб лъабго кӀал ккойи цебе бахъизеги бегьуларила гъосие хӀеж жинца бухьиналдаса. ХӀеж бухьиналдаса цебе бахъизеги гъосие гъоб бегьуларила. Щайилан абунани, аят букӀиналъе гӀоло, Зайнуддиница гьабсагӀат гьеб аят рехсезе бугеб киниги. ويلزمه أيضا صوم سبعة بوطنه، أي إذا رجع إلى أهله. Гьединго досда тӀалъулела гъоб лъабго кӀал тӀалъулеб гӀадинан, гъоб Маккаялъул хӀарамалда жаниб чахъу хъвезе бажаричӀев чиясда лъабго кӀал ккозе тӀалъулин абуна нехеца хех гьабун. Гьеб лъабго кӀалалда тӀадеги гъосда тӀадаб бугела анкьго кӀал ккозе жив жиндир ватӀаналде, жиндир агьлуялде тӀаде вуссараб мехалъ. Гъоба ватӀаналдаги анкьго кӀал ккозеги тӀадаб бугела гъосда, ощи 10 кӀал ккозе тӀалъула гъосда. ويسن تواليها كالثلاثة قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. Суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьагъаб ватӀаналде, жиндир агьлуялде тӀаде вуссараб мехалъ, тӀалъулеб гьагъаб анкьабго кӀал тӀатӀала ккозе суннатаб бугила. Гъоб хӀежалда вугеб мехалъ тӀалъулеб гъоб лъабго кӀал тӀатӀала ккозе суннатаб бугеб гӀадинан, гьединго рокъове агьлуялде тӀаде вуссар мехалъ тӀалъулеб гъоб анкьабго кӀалги суннатаб бугила гъосие тӀатӀала ккозе. Щай гьеб анцӀабго кӀал гъосда тӀалъулебин абунани, жинда доб хӀежалъул амру абурал жалазул цояб теялдалъун гъоб чахъу батичӀев чиясда анцӀго кӀал ккозе щай тӀалъулебин абунани, ТӀадегӀанав Аллагьас абунила аят бугила гьелъие. Гьеб аяталъул магӀнаги нехеца добго, нехеца мадрасалда цӀалулеб Къуръаналъул тафсир, Тафсирул Жалалайни абулеб тафсиралдасан гьабила, иншааллагьу тагӀала, Аллагьасе бокьанани. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, щив чи вугониги, жинда доб хъвезе жо батичӀев чи, гьединав чи ватанани, жинда гъоб чахъу батичӀогун яги гъоб бичун босизе гӀарац жинда батичӀогун, гьединан жинда гъоб чахъу батичӀев чи, щив чи вугониги, жинца гъоб хӀежалъул амру абурал жалазул цо тӀадаб жо теялдалъун, цинги гьесда тӀадаб бугин абулеб буго Аллагьас, жинца лъабго кӀал хӀежалда ккозе, анкьго кӀал нуж нужер агьлуялде тӀаде руссараб мехалъ ккозеги, ватӀаналда ккозеги тӀадаб бугин абун, Аллагьас Къуръан жаниб абулеб бугила, гьелеб аят букӀиналъе гӀоло, анцӀго кӀал гъосда тӀалъула ккозе, лъабго кӀал хӀежалда, анкьго кӀал жив жиндир ватӀаналде тӀаде вуссараб мехалъ. Ай гъоб чахъу жинда батичӀев чиясда, гъолдаса гӀажизлъарав чиясда тӀадаб буго гьеб анцӀабго кӀал жинца ккозе, жинца гъоб хӀежалъул амру абурал жалазул цояб теялдалъун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, хӀежалда ругел мехалъ нехеца гьел тӀадал жал тӀуразе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.